Tengo una vida difícil. La gente se ve dulce y se ve bien. Pero cuando no puedes parar de llorar porque te vencieron el tenis una vez, te llaman un bebé. Lindos bebés. Dimo, Dimo, ¿te mudarías conmigo? Ya, déjelo. Tú, señor cerdo, aceptas a Tronquitos para ser tu feliz esposa.